Ku igenekerezo rya 10 Kigarama uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yaragiranye inama n'imvukira z'intara ya Bujumbura kuri Miami Beach mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo baganire ibijanye n'iterambere ry'iyo ntara. Mu myitwarariko imvukira z'intara ya Bujumbura zashikirije mu vy'iterambere, bavuze ibijanye n'abanyeshure benshi baheba amashure, ibitigiri vy'abana b'umurengera mu mashure, abigeme batwara inda z'indaro bakiri ku ntebe y'ishure, ubukene bw'ibitabo n'intebe mu mashure n'abana bafise ingwara zijanye no gufungura nabi. Mu ijambo yabashikirije, nyeniteka Sinzohagera yabamenyesheje ko iterambere ry'intara rihagaze ku bavukantara, aca asaba umwe wese kugira uruhara, yongera abahimiriza gushira inguvu hamwe. Yongeye ahanura imvukira z'intara ya Bujumbura kuja ku mitumba zivukako gushinga amashirahamwe yo kwiteza imbere. Umukuru w'inama nkenguzamateka yabasavye gufatira ku ntambamyi zihari kugira ngo biteze imbere. Tumwe mu turorero yatanze ni uko boshiraho ibigo vyo kugwiza imbuto kugira ngo batorere umuti ikibazo c'ubukene bw'imbuto zirobanuye no kwiyubakira amadandarizo y'imiti, farumasi. Nagira by'ukuri ndabasabe, dukeneye guteza imbere intara yacu, biva kuri twebwe, umwe wese muri twebwe biraturaba. Mfise uruhara, ufise uruhara mu budasa bwacu, mu butandukane bwacu, umwe wese mu byo ajejwe dufise uruhara. Ibi navyo rero, bavukanyi, bidusaba gushyira ingufu hamwe, bikadusaba gukunda intara. Dutunze by'ukuri abantu tudakunda intara yacu. Dukunda intara, nitwayikunda bizoshoboka ko twiteza imbere, ko ntushobora guteza imbere ikintu udakunda, dushobora guteza imbere ahantu udakunda. Ubwo by'ukuri turakunda hariya twavukiye, turanezererwa kumva baguhamagaye hajya nyene wavukiye ukabinezerererwa, canke twaciye twakira iyindi identité kugira ngo twinyegeze, tunyegeze n'aho tuvuka. Rero dukunde aho tuvuka. Ku mutumba turafise association y'imvukira, association y'imvukira turafise y'ikomine, muga twebwe ku mutumba turafise ishirahamwe ry'iterambere y'imvukira ku mutumba. Ni ukuvuga muri ico gihe tugira un suivi mu mashure, mu bitaro, tukagira porogaramu y'amazi, tukagira nibaza yuko turakwiye kumanuka, tukamanuka ku mitumba, tukubaka amashirahamwe y'imvukira ku mitumba. Kuko tuvuze komine, komine iragutse banyakubahwa, tuvuze intara, intara iragutse. Tumanuke ku mitumba, dushireho amashirahamwe y'imvukira ku mitumba tuvukako kugira ngo twige ibibazo byo ku mutumba uvukako. Reka tubanze tumanuke ku mutumba hariya twataye uruzogi, tuhicarire. Nitwahicarira imvukira zikibobiriza, kuko by'ukuri ubu ku mitumba myinshi turafise abaciye ku ntebe y'ishuri, ama niveaux ashobora kuba atandukanye, mugabo omwe uno munsi turafise niburiburi abashobora kudufasha encadrement ku mitumba. Ku mitumba dushireho amashirahamwe ku mutumba. Ku mutumba, twebwe ku mutumba twagize plan de développement y'imyaka 10, ibisata bitandukanye: amagara y'abantu, amashure, amazi meza, amatara, amabarabara. Ni ukuvuga muri ico gihe tuca tumobiriza n'abenegihugu basanzwe, ko nabo nyene baca bajamwo muri iryo shirahamwe ry'imvukira, bakumva yuko nabo bafise uruhara mu iterambere ry'umutumba, kuko imitumba ntitwayiteza imbere, ikomini izotera imbere, hanyuma ikomini itera imbere, intara itera imbere. Iterambere turikorera hehe? Ni hariya ku mitumba. Gusurmonta ama défis amwe amwe, tukabigira ibyacu, tukaba responsable y'intara yacu, tukaba responsable y'amakomine yacu, y'imitumba yacu. Ibyo ni ibyo tutabigize, tuzoguma gusa dukorana ngaha, nyakubahwa Buramatari dukoranya, tukavuga, tugaca dutaha. Nibaze yuko amajambo tugakwiye kuyagabanya, tukaja mu ma actions concrètes atanga des fruits n'ahandi. Mu ntara ya Bujumbura ni intara ifise abafise imitwe, abanyabwenge turabafise by'ukuri. Intara ya Bujumbura, nous avons des têtes. Ikibazo, ntitugomba kugira des actions concrètes. Tuve mu majambo tuje mu ma actions concrètes. Ibyo navyo nta handi bibera, ni za défis tuzozireva hehe? Ku mitumba tuvukako, kuko ishure riri ku mutumba, ibitaro biri ku mutumba, amazi ni ku mutumba, ibarabara ni ku mutumba, kwegeranya amatongo ni ku mutumba, kurima imbuto ni ku mutumba. Urumva byose biri hariya ku mitumba iwacu. Reka tumanuke. Hari aya ma défis nagiye numva bagiye baravuga. Pour moi, mvuga nti c'est ça ahubwo des opportunités d'affaires. Reka, hariho ama défis tutegereza guhinduramwo des opportunités d'affaires. Uvuze yuko atambuto turobanuye dufise, nani muje hamwe tugire ama centres semences. Nta bitungwa bihari, tukabigwiza. Kuko jewe ico ntemera n'ubu nguma nduta, kandi peut-être nta ma études maremare ndagira kuri vyo, les aides au développement ni ikindi cigwa dukwiye kwiga. Nk'ubu hajya yabivuze, murazi inka bamaze gutanga muri kino gihe ingene zingana? None zagiye he? Ntushobora gufata inka igwara nk'umuntu, ivugwa nk'umuntu, uyihe uwitwa ntawe nikora. Iyo développement ntibaho, tuba turiko turahendana. Inka inanira umuntu afise amafaranga, uyiha uwudafise amafaranga, wenyene adashobora no kwivuza agwaye. Iyo nka azoyivuza gute? Sélection des bénéficiaires bo nyene ubwabo kugira arye kibi ikibazo, ukaca umuha inka ivugwa nk'umuntu, igaburirwa nk'umuntu, irara heza, bayirinda gushuha, bayirinda gukanya. Yewe yewe yewe, aide au développement. Yasabye imvukira guterera kugira ngo ibitabo bigugwe. Abajejwe intwaro nabo yabahimirije gushira inguvu hamwe ku bijanye n'isuku ry'abenegihugu. Abakuru b'imitumba nabo yabasavye ko boshira mu maraporo batanga ibijanye n'ingene abigisha batonda ku buzi mu mashuri ari mu burere barongoye. Mu ntumbero yo gukurikiranira hafi ibikorwa vy'abigisha, yashikirije iciyumviro c'uko bohembwa n'amakomine bakoreramwo. Bubaho muri ngaha, tumanuke ku mitumba, ni naho ya suivi y'abarimu. Ubu turategekanya inama y'abarimu tuvuye ku mutumba imbere y'uko bagenda mu buruhuko. Tuzogira inama y'abarimu bose bakorera ku mutumba, hanyuma twumvikane ku bintu bimwe bimwe. Personnellement, yuko abarimu bataha mu gisagara ca Bujumbura, iyo ntiyategeza kuba défi. Ikibazo, mbega barakurikiranwa? Tubashirako igitsure kingana gute? Naho ikibazo kiri, kuko ntushobora kumubuza yuko aba ahashaka. Ya jewe mvuga nti ushaka kugenda kuba Igitega, nta ngorane. Amasaha yo gutonda ni saa ngapi? Ni saa 1:30. Uzoba washitse? Yego, sawa, nta ngorane. Nivyo, kuko urumva niwamubwira ngo abe mu ntara, azovuga ati nyereka homba. Ushobora kuba tudahafise. Mugabo ikibazo, mbega turagira suivi ikwiriye? Aho rero ni implication y'imvukira. Ikibazo c'abigisha by'ukuri ku ntara yacu ni défi. Baba mu gisagara ca Bujumbura, baragona intoki mugenda ku kazi, baracegwa, bashika barushe, bashika ba nico gituma bamwe bamwe usanga bagira ama repos médical prolongé adahera. Mugabo nkavuga nti ni uburyo bubiri nibaza tuba nayo dusaba leta y'u Burundi. Kimwe gishobora kuzoheza canke gishobora kudufasha ni ya encadrement, suivi rigoureux y'imvukira ku mutumba aho ishure riri. Muri zirya raporo bakira ku munsi wa mbere ba musanteri, abakuru b'imitumba baze barashiramwo ama volets y'ivyo bindi bisata. Mbega amagara yifashe gute ku mutumba? Amashure ariko akora gute? Ntibavuge gusa raporo z'umutekano. Mugabo mu maraporo batanga buri wa mbere bashiremwo volet y'indero ku mutumba. Mbega abarimu baratonda? Mbega umuyobozi aratonda? Mugabo abajejwe intwaro baza baratanga raporo ku wa mbere, agatanga raporo akavuga ati: "Ku mutumba iyi ndwi kuri irya shure hatonze umwarimu umwe, abandi ntibigeze batonda." Kubera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu umuyobozi w'ishure siho yarari, ntituzi iyo yarari, muratubariza iyo yarari. Bakabona yuko hariho iyindi suivi igirwa n'umuntu ari en dehors y'ico gisata kandi ari ngaho nyene, bazishira ku murongo. Iyo ni inzira imwe ishoboka, kandi ivyo ni jewe nawe we dutegereza kugiramwo uruhara, kuko ni ishure ryo ku mutumba iwacu. Ikigira kabiri, nibaza au niveau y'inama nkenguzamateka dushobora kuzosaba, kimbure dufatikanya n'inama nshingamateka, no gusaba muri leta bakagira décentralisation ya fonction publique y'abarimu, abarimu bagahemberwa muri komine, udakoze bakacamwirukana bakarukita uwundi. Udashobora gukorera aho ukagenda kurera ahandi wewe, mugabo komine ikaba ifise uburyo bwo kuca ihemba uwe ihejeje kwangasha. Décentralisation ya fonction publique y'abarimu izodukiza byinshi, kuko urumva musanteri ntahemba uwo mwarimu, mugabo igihe azoba azi yuko ahembwa na komine, akaba azi yuko adatonze komine imwirukana kurya amategeko y'akazi avuga, komine ikaba ifise cette autorité ku bakozi bayo, kuko bajya barimu mu isanzwe n'abakozi ba komine, kuko bigisha abana ba komine. Ni ukuvuga bategeza kuja sous le contrôle ya le patron wa komine, uyo nari musitanteri. Ibyo nabyo bwira aronke iyo force, nuko bamuha amafaranga yo kuza arabahemba, wakoze agahembwa, utakoze akaca yirukanwa, akacangaja uwundi, bazoca baja ku murongo.